Hoy me he despertado en el suelo y siento que me falta algo. ¡Me falta un órgano! Alguien me lo ha robado. Ha tenido que ser durante la noche del jueves. Tendré que investigar al culpable. Estos son mis sospechosos. 4 patitos con cara de culpables. Comenzaré contigo, Pato Chef. ¿Qué hiciste la noche del jueves? Estuve creando un nuevo batido que superará al Grimace contigo, Tade. Suena creíble. ¿Y tú, Pato Tsunami? Yo estaba dándome un baño de agua caliente. Comprendo. Tu turno, Pato Chopper. Yo estuve jugando con mis hermanos en el mundo de los ciervos. Lo recuerdo, yo estaba allí. Entonces has sido tú, Patito. Yo estuve peleando con el pato sónico. Repasé todas las confesiones, pero si me robaron el órgano durante la noche, ¿cómo es que para el Pato Chopper era de día? Tenía mi órgano.